Right, awn ni o Stranger Things I Gruff Rhys. Nawn ni agor fel mae'r raglen gyda bach o D&D, dwnsynau a dreigiau. Oedd lot o hysteria am gêm I Gari Gygax yn yr 80au, y Satanic Panic. Esiampl wych o hyn yw gwaith Jack Chick, ysgrifennodd pamfflet crefyddol o'r enw Dark Dungeon sy'n honni fod D&D yn gwneud I blant droi yn rachod, neu I ladd ei hunain. Nuta oedd Jack Chick. Ei pamfflet mwy o poblogaidd yw This Was Your Life sy'n dweud bod chi'n mynd I effer nas ydych chi'n whoremonger, false accuser, neu waith fyth yn whisperer. Dyw o'ch helpo. Mae rheolau yna yn y Book of Life o'r Beibl sy'n wahanol I ffilm ble mae Diego Luna yn sireni sydd â mab o'r enw Geronimo sy'n wahanol I Geronimo person ac I Geronimo lle ac I Geronimo y peth mae pobl yn gweddi pan maen nhw'n neidio allan o ar am rhyw reswm does dim consensus so don't know, sa'n siŵr, Sneb yn siŵr pam dyn ni'n gweddi Geronimo ond ni'n gwybod bod Cowabunga yn dod o raglen dyledu Howdy Doody mae'r Muppet yn dod o'r Muppets a creuad nerd gan Dr. Zeus. Right, pyn ddylsai dilyn fan hyn. Mae Muggle yn air newydd o fyd Harry Potter sydd â goody hw o'r enw Hedwig sydd probably ddim wedi ysbrydoli gan Hedwig Potast feistres Heinrich Himmler, un o swyddogion Hitler. Pan ddarganfyddoedd dyddiaduron Hitler, nath boi o'r enw Conrad Cwjaw lot fawr o arian cyn iddyn nhw cael ei brofi I fod yn ffug. Ond mae fe'n edrych mor onest. Ffigio llenyddol bach fwy llwyddiannus oedd gwaith Iolo Morganog a fe yw pwnc y gan Iolo o'r album American Interior gan pwy? Gruff Rhys.